wabazifumu Leonda bwali nkhani yake kuzana ndi Nyamata wa ku Nigeria. Nyamata ameneyu amafuna kumangidwa chifukwa cha zinthu zoti sizimukhuza. Nyamata amene zina lake ndi Obinna amachokera ku Imo State ndipo amapanga business yogulitsa zovala. Ndipo pa 1 April kushopo kwake kunabwera mtsikanayo anamuza Obinna ndachikonda chovala icho. Ndipo Obinna anamuza mtsikana uja chovala chimenechi ndi 50,000 naira. Koma mkazi uja anamuza Obinna ndi 30,000 naira. Kenako Obinna analoke chabwino ungatorenga. Mkazi uja anamfusa Obinna kuli ndi akaunti. Obinna anapeka akaunti. Mkazi uja anamuza Obinna dikira pang'ono ndayimbire amuna anga apange transfer ndamazi kwa akaunti kwako. Anadikira ndama zija zinapangidwa di transfer kwa akaunti kwa Obinna. Koma ndama imene anapangidwa transfer kwa akaunti kwa Obinna inali 30 million naira. Obinna analodabwa. Mkazi uja anamfusa Obinna wananda ndalama. Obinna anati eya. Anamfusa wananda ndalama zingati. Obinna araona maziro analochuluka. Anamuza mkazi uja 30 million naira. Mkazi uja ananena zoti walakwitsa. Chonde ndalama zinazi panga transfer kwa akaunti iyi. Anampasa Obinna akaunti. Obinna aramva izi analodabwa. Mkazi uja sanamuze upangire vest bag ndalama ija koma anampasa akaunti ina. Anaziwa zakuti china chake sichili bwino. Anamuza mkazi uja muziwa chani mayi ineyo sindingapangiso transfer kwa akaunti kwina. Ndipanga vest bag ndalamazi kwa munthu amene anditumizira. Kenako mkazi uja adakakamira. No, upange transfer ndalamazi kwa akaunti iyi. Amene ndine nani ndi muno wake wa ndalama. Panga transfer ndalamazi kwa akaunti iyi. Obinna araona izi anaona zoti mwina angatokhala mavuto ndine. Anamuza mkazi uja ineyo zimenezo sindipanga ndipanga vest bag. Anapanga vest bag ndalama zija zonse kwa akaunti ija. Kenako mkazi uja ananyanyala. Anamuza Obinna uziwa chani ine chovala chisindo ugulaso ndachisiya. Mkazi uja ananyamuka nkumapita. Obinna anati okay chabwino chovala sichimadya nsima ndigulitsa wina abwera. Wakhala pamene paja pa 4 April 2026 pashopu pake panabwera apolisi. Apolisi aja anafusa Obinna ndani. Obinna anayankha ndine. Anamuza ndikukumanga pa mlandu opanga kidnapping. Obinna analodabwa. Ndapanga kidnapping ndaniso. Anamuza sad boy tiye kuno. Anamponya mujibi ngati wakuba. Atafika ku polisi anamponya mchirokosi. Mawa lake anamwitana Obinna tabwera kuno. Anafika pene paja anamba kumfusa mafuso tatiuze zimenezi munamba liti kupanga. Obinna analodabwa. Tinamba liti kupanga zijani zopanga kidnapping izi munamba liti. Obinna anawuza apolisi aja ine simapanga kidnap ndimagulitsa zovala. Anamfusa Obinna ndi ndalama yokwana 30 million naira inapezeka ku akaunti kwako bwanji anthu anapeka akaunti yako. Kenako analongosola ndi mmeneso ndalongosolera mmene zinakhalira. Kenako apolisi aja anaseka. Anamuza Obinna uziwa chani anthu aja mafuna kugwisa ntchito iweyo popanga withdraw ndalama zija. Anthu aja ndi makidnappers. Oh my God. Ndipo ndalama ija ndimene amapanga demand kwa munthu amene anampanga kidnap ku family yake. Amafuna 30 million naira. Ndi ndalama imene amafuna. Ndi utapanga reverse ndalama zija anthu aja anasintha plan. Anauza anthu aja kuti apite ndi cash ndipo anatumizira location. Ndi ku location kuja akatenga ndalama zija ife tagwira kumeneko. Ndipo anthu aja ali mchirokosi pamene ndinena pano koma timangofuna tiufufuze iweyo kuti ngati umagwiranso nawo ntchito limodzi kapena ngati anthu aja ukuziwana nawo timangofuna tiufufuze. Kenako apolisi aja anamuza Obinna tikhulupireni bambo koma timangofuna tipange clear information imeneyi. Timangofuna tipange clear maganizo athu. Ndapapa ungathomapita omundi mmene anapulumukira Obinna. Ndinabwera nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengepo phunziro. Akuluakulu ngati mupanga business kumakhala osamala. Zinthu ngati zimenezi zingathoza kuchitikirani tsiku lina lake. Chonde osazakhala odabwa muzapangiso chimozimozi mmene anapangira Obinna. Anthu amenewa akupanga zimenezi kwa anthu osiyanasiyana ndipo akupanga zimenezi mu mayiko osiyanasiyana. Angatozibweresa ku Joni, angatozibweresa ku Malawi, angatozibweresa ku Kenya, angatozibweresa ku Uganda, angatozibweresa ku Zambia. Ndi akuluakulu chonde osamagona pano ndi pa streets. Pakufunika anthu ozindikira, pakufunika anthu ochenjera. Ukagona ungatha kugwa m'mayesero.